Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ez Mela Fewzan Rêkanî Akinciyê Şêladizê me, nahiya Şêladizê me ser bi Duhokê ve. Evro ke sal me nexweşxana Mihrebanî. Evro em hatîn li nexweşxana Mihrebanî cihê û bingehê feqîr û jara, cihê destenga, cihê wan kesa ew kesê çê xwe ne û derematê wan berteng. Gelek pêşwaziyeka can û harîkariyeka geleka berfireh bi me kir. Rêz û îhtîramê gelek li biha dane me. Herwesa me dîtin li vê xist nexweşxanê Ciyawazî digel gelek nexweşxanê dî karmendêt wan ew ê di nav vêrê de şûr dikin, rêz û îhtîrama hemî kesekê digirt. Însaniyet û mirovayetî li ser ser dêmê wan diyar dibû. Hêvîdarîn her bibîte dergehê harîkariyê û dest dirêjiya feqîr û jara. Herwesa taybet taybet Doktor Dilêr spasiya wî dikeyn û û dibêjinî Cezakallahu xeyren. Ve men ehyaha fekeennema ehyen nase cemî'a. Û Xwedê şiva razî bîtin. Mîhrebanî, dilsozî û lêzanî.